Tervist, nii nagu digitargas kombeks, räägime ka seekord sügisel uuest iPhoneist. Olen kutsunud selleks siia Taavi, tervist! Tere Kaido! Ehk et just värskelt tegid iPhone 11 nii-öelda lahtipakkimise video ära, et räägime siis natuke sellest, et täpsemalt nii-öelda, mis on uuel iPhoneil nüüd nii-öelda uut või mis esmapilgul silma jääb? No esmamulje, et iPhone 11 kindlasti on head, et mulle Apple on alati meeldinud, et võib-olla esimese nii-öelda uuendusena, mis kindlasti silma hakkab, on kaamera, et nüüd võrreldes eelmise aasta 10R-iga, mille järel tuli ja see iPhone 11 on, et siis on lisandunud üks kaamera teisele juurde. Okei, ehk et see vist oli nüüd see lainult, mis juurde lisandus? Just, no sisuliselt nüüd on võimalik siis nii-öelda sama koha pealt teha kaks erineva nii-öelda vaatenurgaga pilti, et selline laiendab fotovõimalusi. Okei, kaamera on nüüd üks uuendustest, aga tal oli siin uuendusi veel, et akust vist räägiti? No tegelikult iPhone 10R oli juba ju üks kõige parema akupidavusega telefon üldse turul, et 10R või nüüd iPhone 11 kindlasti sellest pettumust ei valmista, et on nüüd ütleme veelgi paremaks läinud, et kes otsib sellise pika akuga telefoni, siis kindlasti 11 on väga hea valik. Ja kui me võib-olla räägime natuke vanemast, siis äkki sest 10st või siis 10S-ist, eks, et siis on tegelikult see aku vahe veel suurem on ju? No kindlasti. Või see tunnetus? No kindlasti, ja 10S on ju ütleme juba füüsiliselt väiksem, et see aku on seal kindlasti veidi pisem sees, et ja nüüdseks juba ka ju natuke vanem telefon ka, et võib-olla kui võrreldagi korraks seda nii-öelda iPhone 11 nende varasemate mudelitega 10S-iga, et siis kindlasti on suurus on üks asi, mis kohe silma hakkab, et 10S on nagu oluliselt väiksem telefon kui 11. Apple lasi seekord siis kolm telefoni välja, eks ju? Just, et lisaks 11 tuli välja ka siis 11 Pro ja 11 Pro Max. Kas sa vaatasid seda pressikonverentsi ise ka? Ma niimoodi vilksamisi vaatasin järgida, jah, et kogu võib-olla jaksin ära kuulata just aga telefonide koha peale kerisin valmis. Mina vaatasin, et üli põnevad, mul on alati need hästi meeldinud, et kui sa neid vaatad, siis tekib alati see tunne, et tahaks ise ka. Ja ütleme, lisaks tuli siis 11 Pro, 11 Pro Max, et no ütleme kindlasti jällegi kogu see nii-öelda selle aastane pressikonverents nagu väga keskendus kaameratele, et kui 11 lisandus üks kaamera, siis 11 Pro, 11 Pro Max said lausa kolm kaamerat omale kokku, nii et jällegi, kes on vähegi pildistamisuviline, et siis sellel kindlasti tasub vaadata. Just, aga mis see kolmas kaamerad on? See oli minu arust telesuum nii-öelda, jah? No jah, põhimõtteliselt iPhone 11 Pro ja 11 Pro Maxil on nüüd kolm kaamerat. Üks on siis see nii-öelda telefotokaamera, üks on siis lainurk ja üks on siis ultra lainurk, et jällegi sisuliselt lihtsustatuna öeldes tähendabki seda, et kui ma seisan siin ühe koha peal, siis ma võin teha siis nii-öelda kolm täiesti erinevat kaadrit, kus on siis nii-öelda igas on veidi rohkem infot sees, et sa saad nii-öelda kaugemale zoomida. Just, ja kui me kaameratest juba räägime, siis Prode puhul vist oli ka nii-öelda mingi tarkvaraline uuendus juures, ehk et pilt nii-öelda tuleb veelgi parem välja. Just, et Apple ise kutsub seda Deep Fusioniks, et võib-olla liiga detailidesse laskumata, et sisuliselt tähendab jällegi seda, et sul on rohkem võimalusi rohkemates olukordades teha veelgi paremat pilti. Ja näiteks minule, mis väga meeldib, on see, et lõpuks tuli nüüd välja ka siis see nii-öelda Apple enda selline pimedas või hämaras pildistamise funksioon. Ja noh, teistel paljudel tootjatel oli see juba olemas, aga noh, jällegi, et kui on veidi hämaram nii-öelda valgused, siis selle võrra siis jällegi saab parema pildi teha. Ehk et kaamera võimalused aina paranevad iPhone puhul. Kindlasti. Kui me nüüd aga räägime sellest, et 11 puhul on ka värvid, mis on tulnud uued, ehk et telefoni värvi on mul rohkemata sealt võimalik valida. Jah, et noh, ütleme, kui rääkida nüüd üleüldisest disainis, siis see natukene on üsna sarnane sellele, mis oli enne, et noh, Apple jätkab nagu seda sama disaini joont, muutunud on siis see kaamerose ja muu, aga jah, värvid osas on nüüd ka kindlasti paljud disainerid vaeva näinud sellepärast, et näiteks 11 Pro ja Maxil on siis nii-öelda värvidena lisandunud mõned valikud, üks oli minu mõelest roheline ja võib-olla mis mulle väga meeldib on see, et nüüd ei ole see nii-öelda tagumine klaas ei ole enam mitte läikiv, vaid on matt. Et noh, selle võrra siis jällegi võib-olla näpujäljed asjad ei hakka nii palju peale. Et 11 puhul on ka värve on rohkem, seal oli mingisugune selline lillakas värv ja kollane värv, aga noh, selline läikiva tagakaanega, et see väike lapike peab kaasas olema. Just. Kui nüüd ekraanidest rääkida, ehk et üks asi, eks on siis ekraanide suurus või telefonide endas suurus, ehk et on ta meil siis, kuidas on, et iPhone 11 Pro vist oli kõige väiksem? iPhone 11 Pro on jah kõige väiksem, 11 on siis see nii-öelda vahepealne mudel suuruse mõistes ja siis 11 Pro Max on kõige suurem, et kes otsib omale sellist vahepealset telefoni, siis selle jaoks on see 11 nagu väga ideaalne. Mina kasutan 10R, et noh, täpselt selline pares aku mahub kätte ära.
Aga kui me nüüd räägime, mis nii-öelda telefonise protsessorid on uuenenud loomulikult, jälle kiiremad, paremad? Absoluutselt. Tegemist on kõige võimsamat iPhone'idega, mis kunagi on välja lastud, nagu nad ikka ütlevad. Aru saada, jah, täpselt, nagu iga aasta, eks ju. Jah, et jah, loomulikult on paranenud siis lisaks akkudele ka protsessor, veelgi nii-öelda, noh, ütleme, tarkvara uuendustega on siis tehtud jällegi efektiivsemaks kõike seda, et appid nii-öelda lähevad kiiremini lahti ja sul võib seal taustal käia neid rohkem, et telefon on ise väga palju kiirem. Aga võibolla, kui me juba nagu sellest tarkvarast räägime, et siis ma tean, et sa enda telefonile panid juba ka selle uue iOS 13 peale, et minu lemmik nii-öelda funksioon sealt on siis kindlasti see nii-öelda see dark mode või tume selline vaade, et kogu selle iOS-i saab siis kirjata mustaks, mulle väga meeldib. Täpselt, nii tegin ka mina, eks? Aga mis võib olla nüüd ei ole niisugune iga aastane või mida ma pole varem täheldanud, ehk et mingid funksioon on ka vähemaks võetud, ma just pean silmas, et 3D Touch vist, mis võeti nüüd ära uule iPhone'ile. Jah, täitsa õige, et 3D Touch jah, võeti ära, et sa nüüd nii-öelda sellel ei ole enam vahet, kui tugevasti sa oma ekraani seal pressid, aga tegelikult sellest ei muutunud mitte midagi sellepärast, et see nii-öelda pika puudutuse funksioon on ikka alles, ehk siis kui sa olid harjunud seal mingid äppe, mingisuguseid tegevusi tegema niimoodi, et sa vajutad tugevamalt, siis tegelikult selle pikk puudutus toimib täpselt samamoodi. Üks funksioon küll just kui vähem, aga tegelikult on ikkagi telefon parem, kiirem. Ja no, nii palju kui ma tean, siis tegelikult üks suur põhjus, miks seda tehti, oli ka see, et seda akku nii-öelda vastupidavust kasvatada, et mitte ainult 11 puhul, vaid ka Pro ja Maxi puhul, et see akku on läinud natuke paremaks. Aga suured tänud sulle ja teile head vaatajad siis uued iPhone'id Telia e-poest saadaval ja uus digitarga saade juba järgmine nädal.